Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 6 tarík Jun 2024, bicíbbaror hóborot estekbal gorá zar onorá beggúnoré. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Jomil. Foila cúrut sai aijjar Arabi Vision hóboror surki ókkol. Mongdu Yongcong main fúçi Rohingya ekzonor théng siri giyói. Militeri hamot gólonor uldha goróyar beruddé karwai goríbou hoiyé dé yíanot decóitta ókkolor sinta. Mog bagiye héfazoti thennin dibou hoi loigiyói dé Rohingya ókkolor honó hóbor nái. Boidecór hóboror surki. Israilor háwaiye hamalat 19 zon foijjonto manúic moijjé Gazzat. Saudi sehétor uzir hójor moukat mukaddas zaga ókkol saito giyé. Hóboror húlasa. Arkan Mongdu elakar Yongcong farat táke dé Rohingya ekzon Jun macór 4 taríkot biínna lokbok 10 baze Yongcong farar dháke bilot mazé goru soraito giyé dé éçe Bormar zalem militheriye buwái raikké dé main bum uran forone fúitte dé góthona ekkán óiye bóli decóitta ókkole hoiyé dé zana giyé. Góthona yíanot goru soraito giyé dé Nur Mustafa, boc óiye dé 15 bosór namor Rohingya hoicca fua ekzonor théng ekkán añçór nisottú siri giyé goi dé zana giyé. Arkanot militheri ar Mog bagi duní dháiyor dormiyanot mazé larái solone duní dháiye Arkan beggúlla main bum ókkol gaijjé dé éntu no fúçe dé main bum có laráir basá kusá hótora átiyar ókkol becá becí meçit garaiyá táki giyé goi. Étolla kene kene Arkanot main bum fúçonor zoriya manúic ókkol mori zargói ar hát théng báñgi zargói dé hóbor ókkol faa za táker bóli decóitta ókkolottu zana giyé. Iín baade yó hás gorí militheri ókkole zaga loi bani rakíl dé gáñthi ókkolor atorafot main bum gaijjíl dé becá becí tákit fare. Étolla kiyalor sáñte aáza goríbolla insaniyotor hédmotot goróinna fati ókkole decóitta maincóre úñciyari zanai diyé dé hóbor faa giyé. Militheri hamot goríbolla dhakibó dé októt házor noi luwai táke dé ítarar beruddé karwai goríbou bóli militheri ham ola dhakonor morkozi komiti duiyóm úkkatha Bucóji Momonge e Me macór 20 taríkot hoói baade lesthít asé dé ítarar hóbor lodde ar tuadde yíanot hoicca fuaindór górgúcci ókkolor becá becí sintat bóli zana giyé. Militheri hamot góilto mon no táke dé ítara honó torika loi decór bairé zai luwai táikke dé ítara yó maa baf ar górguccílla bicí sintat bóli zana giyé. Militheri hamor ekóm dofá fúrai baade ehón duiyóm dofálla senthar kúli baade tinóm dofálla nuwa gorí manúic zoma gorédde zana giyé. Militheri hamor kanunor 23 lombor dara mozin wozahat no tákile hamot gólibolla dhakibó dé októt házor noóile 3 bosór ziyól ar thiañ zoribana yó gorít fare bóli hoiyé dé zana giyé. Arkanor Mongdu elakar Rohingya fara ókkolóttu atongbaadi Mog bagiye héfazoti thennin dibolla bóli hoói becá becí Rohingyare matái loigiyé goi dé zana giyé. Rohingya ún loi ítarar maa baf ar górguccír loi aijja foijjonto honó kisímma zugazug nái bóli yó ítarar maa baf ar górguccí ókkole hoiyé dé zana giyé. E silsilat goto Epril macór 1 taríkot Mongdur uttoror Náincong farattú Mog bagiye héfazoti thennin dibolla bóli hoói 30 zon Rohingya matái loigiyé goi dé ítarar loi aijja foijjonto honó kisímma zugazug nái. Endilla Epril macór 5 taríkot loigiyé dé Kiyari Farang farattú Rohingya 11 zon, Me macór 8 taríkot loigiyé dé Nagfurattú Rohingya 20 zon, Me macór 15 taríkot loigiyé dé Buracida farattú Rohingya 27 zon, ítarar loi yó mabaf ar egana guccí honókiyólloi zugazug nái dé zana giyé. Mog bagiye dhákedde októt nozai faribár honó súrot Ruáingga ókkolóttu nuaccíl bóliyo faijja ókkolé hoiyé dé zana giyé. Boidecór hóbor. Israilor durumar dhoóñr átiyar ar hábaiye hamalar zoriya Jun macór 4 taríkot Gazzat mazór hissá ar doóinor hissá milai hómot 19 zon Folostini cóhid óiye. Ar e 19 zonor bútore Gazzar doóin hissár Rofá cóorót insaniyoti modot goróinna karkun dui zon mori giyói dé úuno asé bóli Folostini sehétor dipármentor torfóttu hoiyé dé zana giyé. Mori giyói dé úunor bútore 17 zon Der Al Bola cóor ar Al Burejen Al Mogazi rifuzi kemot moijjé dé bóli zana giyé. Saudi Arobor sehétor uzir Fahad Al Jolajol Jun macór 5 tarík buidbare 1445 hijri conor hózor moukat mukoddos fak zaga Arfat, Mina, Musdolifa só sehétor kiyal goríbou dé toitta sentar ókkol ar Mokka Córifor dhaktor hána ókkolor hédmotoré saibólla giyé. Saásita gorí baade bizitor fúañti ítarar hédmotor cúkuriya adai gorí baade Allar góror mehéman házi ókkolor hédmot zeto cúndor bafe bec gorí goríba, kutai nogoríba bóli zur diyoré hoiyé dé zana giyé. Aijjar hás hóbor óiye dé eddúr. Ar bícon soóya ar fúnoya beggúlonoré cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.